Útlið Hauka. Númer 0, Baldur Freyr Kristinsson. Númer 6, Viktor Erik Bjarnason. Númer 8, Haraldur Rafn Stefánsson. Númer 10, Grétar Gylfi Kristófersson. Númer 12, Halldór Breki Viktorsson. 14, Karel Jarl Tóbíasson. 16, Sindri Lögarsson. 20, Steinar Grétarsson. Þjálfarar Haukaliðsins eru Emil Barja og Alexander Rafn Stefánsson. Þá það heimaliðið. Númer 0 Sigurður Karl Guðnason. 12, Ágúst Ingi Kristjánsson. 14, Elvar Logi Guðnason. 18, Bartosz Borgsinski. 19, Hjörtur Páll Davíðsson. 20, Hrafnkell Blær Sölvason. 22, Arnar Freyr Elvarsson.
Ríkisins.